Havarkehat Sangtimili Pathu Aklam along Ingdeng thongke bahini Havar Karbi Riso Nimso Rong aje Pangcheng pon. Jutang heno kheyar aje kachingrom heno kheyali puathepi en ponsi penify cap pen kreke thom an Havarkehat KCS Zonal Committee ahin pen pater pi ponsi Ingdeng thongke bahini Havar Karbi Riso Nimso Rong aje ada porfai cap pen Pangcheng pon. Penify kri si arni Ingdeng thongke bahini Havar Karbi Riso Nimso Rong aje katalon along tirikam chun bang gulap pro ahin pensi sai mo ingpupon. Bangso phi lamain thur ponsi tirim taram sitami chintuk pon. Bangso hud aluhi sarpo aman pen Karbiang Thomas Concilium Rites inhi chitong dunsi mailong yem Rites inhi kaningji ponatengki Karbi jutang jubat anso se kaching thur ponangji lapen iletum Havarkehat tu majutang jubat sitami lada Karbiang chotle kachithang nangji chot kali somingdara dangalong an ta kachithang dun thekji phan sitami bori ponangji pusi mai hong jayalong peningji pon.